Saludos, mi nombre es Juan Paita de París y hoy me encuentro con Arcángel, ¿verdad? Eso es así. Wow, sí, qué nombre más cool, ¿sabes? La Maravilla. Espérate, ¿eres Arcángel o La Maravilla? Austin Santos, mejor conocido como Arcángel La Maravilla. Ah, ok, sí, qué cool, sí. ¿De qué te estás riendo? Me río porque estábamos hablando de eso y Que estábamos hablando de que sí, yo no hablaba nunca he nada hecho con esta él. historia, pero tú me puedes ayudar aquí. No puedo, ¿sabes? No puedo porque no sé de qué rayo tú estás hablando, ¿sabes? Ay, bien, ¿qué le pasa a este? ¿Tú lo escuchaste? Ah, ¿Tú te encuentras bien? ¿Estás seguro? Ok, sí, mejor continúo con las preguntas, sí. Mira, nene, tú conoces a Bad Bunny, ¿verdad? sí. ¿Y desde cuándo lo conoces? Pues yo conozco a ese niño. No me digas que se te olvidó. Ok, sí, ¿y qué me puedes decir de Bad Bunny? Yo practiqué como si yo aprendí a ser papá con ese niño. Wow, qué bien, ¿sabes qué muestra de cariño es esta? Sí. Ah, Arcángel, ¿tú has cometido sí, errores anteriormente? sí. O sea, es que para llegar a la perfección tenemos que fallar. Ay, Virgen, para llegar a la perfección. Nene, ¿tú no crees que tú eres perfecto? Sí. Ay, bien, pues vamos ahora, sí, por lo menos admite que falló, sí. Pero yo no fallé. Ay, sí, no me digas, ni una vez fallaste. Nene, por lo menos una vez tienes que haber fallado, ¿sabes? Jamás. Nos salvamos ahora con Mr. Perfecto, sí. Ah, Nene, tú puedes dejar de hacer eso. esto todo el tiempo va a pasar, mi rey. ¿Pero qué? ¿Eso te pasa mucho? Sí, muchísimas veces. Nene, cuéntanos por qué te pasa eso. No todo se puede decir. Y no me lo puedes decir ni a mí, que soy el súper entrevistador. No. Ok, sí, mejor sigo con las preguntas, sí. Mira, nene, ¿tú crees que hay reggaetoneros que están envueltos en negocios ilegales? Esa era la que yo estaba loco por esa pregunta. Ah, qué bien, pues si estabas esperando por esa pregunta, me la vas a contestar entonces. Sí, dime, ¿tú crees que hay reggaetoneros que están haciendo negocios ilegales? No sé. O sea, yo no sé nada. Sacho, me diste porque según yo no he dicho nada. No entiendo por qué si estaba esperando tanto por esa pregunta, no me la puedes contestar, sí. Ah, ¿Y tú, nene, estás haciendo cosas ilegales? yo estoy haciendo algo que es 100% legal. La ley me lo aprueba. I'm an entertainer. Yo hago que la gente se ría, que goce, que baile, que llore. Sí, es verdad, ¿sabes? Tú haces que la gente llore. Los otros días me pusieron una canción tuya y yo decía, no me la pongas, por favor. Ya es una falta de respeto. No, una falta de respeto es que yo te haga preguntas a ti y tú me hayas hecho. Eso es una falta de respeto, ¿sabes? No fue una vez, fueron unas cuantas veces. Sí, yo sé que lo hiciste más de una vez, sí, pero no me acuerdo cuántas veces fueron. Más de las que merezco. Ok, sí. Nene, tú lo que estás buscando es discutir conmigo, ¿sabes? Para discutir se necesitan dos. Insoportable este nene, ¿sabes? ¿A qué usted se dedica? ¿Qué te importa a ti? ¿A qué tú te dedicas? Pues yo me dedico a entrevistar artistas, sí. ¿Qué tú haces? Pues estoy aquí tratando de entrevistarte a ti. ¿Dónde naciste? Pues yo nací en Italia o en París, sí. No, de verdad que no recuerdo, sí. ¿De dónde vienes? No entiendo, sí, ¿qué tiene que ver eso, sí? ¿Eres abogado? No soy abogado, no soy abogado. ¿Estudiaste? ¿Qué te importa a ti si estudió? No, ¿qué te importa? Sí. Yo voy a pararte entrevista aquí, ¿sabes? Contra, ¿y por qué hay que parar esta fiesta de esta manera? ¿Qué fiesta? ¿Qué fiesta hay aquí? Dime, ¿qué fiesta hay aquí? Sí, yo voy a parar esta entrevista y es ahora, ¿sabes? Súper bien. Súper bien. Sí, porque tú eres insoportable, ¿sabes? Pronto nos vemos por ahí. Espérate un momentito, ¿tú me estás amenazando, Bueno, mi gente, mi nombre es Juan Paita de París. Hasta la próxima. Ah.